Nogo mang thangnai hino. Nogo to thangkha ang bai walai laiwi. Kiphil da phaino na phaiya, sai manliya. Kupalo swijak tongkhe le teisa malainaino. Kiting, nwng o chwla bai khe bumtwi khe kagwi phailaikha sa? Kagya bwle se, ek bosor pore thana hin tongo. Bosor pore bolte tamo hine jephuru kaijaknani aphuru thana hinwi uansuk tongkha. Kiting, nwng nogo phaio hino chwla ba nono joljak tong hwnbwla sa? Are bono jesa khe phano methai mano, abo kono ya. Kiting, o chwla bai no kaham khe tongdi, o chwla no kaham hai ma tongo. Ang bo siwo kaham no. Phiya ba dolrok bai waisa wuisu chat khai khe no risi mang twio. Tongnani chanani jaga kwrwi hai ma tongo. O Kiting, hinkhe ba nwng 1 year ni pore se thangna hinkhe ba kwnwi khe enjoy khailai mano ta. Piye, nwng male bahai enjoy khainai ba, nwng le hostel se thangano hinkhe ba. Hai phano ani kunu thik kwrwi, mama bo song bo thani mang hinwi dagi tongo. Tai se ani chwla bo phaina phai mano kunu thik kwrwi ta. O Kiting, nwng thangya swkang, chwng hinkhe kuari o thanglaiya ta. Ang bo thangna muchungo pe, hinkhe tho chwng kwnwi khwnani thanglai siwano. Kwnwi hinkhe kirio bwle Kiting, hinkhe ba dolongno call khaini hinwi khwnano thanglai siwano ta. Ao pe obo sao, nini laidi ta hinkhe. Ao. O pe nini chwla khai. Bobo. Obo, obo. Bobo. O gari chaloknai. Are, walai lai kaklaikha Kiting, oboni khobor ta sasidi. Ani chwla ni yang tongo kaham kaham. Nono nangkha hinkhe nai rwano. O, ang chwla romkha bwle Kiting. Sabo? O parani no Omorjit. Pi, nwng le mwchang liya ta bo bai, nwng le pora gwnang wngwi. Tei tamo khainani Kiting, je kupalo swijak omo bai no ma malai sinai bwle. Ao pe kok le thik no. Ani chwla khe pora gwnang, ang khe pora kwrwi. Nwng bo to atwi ta pora gwnang wngwi, nini chwla khe pora kwrwi, je kupalo swijak bo bai no malai kha ta, tei tamo le khainai ba. Tho thanglai simano Kiting, ma bai hinjaknai, hostel ni nogo phaikha hwnkhe no kisa misa berai khe no hinjago. Ao, himlai di ako, tho. Yar. Tamo? Nwng Kiting no sini na bwle? Sini o. Ang samano kok pura nang suka. Tamo le wngkha ba? Kiting o bini ambasani chwla bai walai teisa nogo phaikha pu. Ang samano kok nang suka. Are bujiya phone rw thok buini bepar kon sana nangya. Ta sadi sokbai tongdi. Au. Piya sona ang o dino samani ya. O bwrwini character hamya hinoi. Ang chuwak nungjak hinoi ani kok no bo bisai sikhlaiya. Tobo khe nogo kap tong phu. O Kiting ni tongmung te hamlang liya. O ambasani chwla aswk kaham, bo bono se kagwi phaio hinkhe, bo te sabono mansina ba? Chwla to te manliya bo. Bini life thangkha, atwi kheno. Chwla to mannai, bwrwi bo kisa naithok tongo hinkhe. Hai phano bura rok mannai ta kisa, bwsa manjak rok. Atwi rok mannai ta bo ba, te bo twi rok manna tong ba. Yar, buini sakni kok la aswk ta sadi. Oro nijini sak kwlai anw, nwng pho man mano, ang pho man mano khe. E, nwng bo biyang kok sai tong, kubui kok sama da ting nane. Abo wngya. Te phano ta. Doa kon to yar, aswk kok se lab kwrwi, nogo thangwi kisa nangnai ma chao. Party. Bisi to nunglaiya, ni kaisa chu nunglaiya ta kon. Aswk kon to. Tho, tho. Nwng bai tongkhe o hor salta buphuru bo lai thango. Babulu, tamo mairok chana siya, o bwrwi masani bagwi mamang nwng aswk chinta khlaiwi tong. Mairok thang chai de. Chaya ang mai mai. Ang biyang rogo tabuk. Kochogwi kobonwi thangsinai se, nogo tongna muchung liya ang. Bwkha ekdom jala nangsuk ani. Bo bwrwi borok wngwi se aswk dam phunugwi tongo, nwng tamno chinta khai tong ba? Ang nini bagwi aboni sai lekha pora gwnang bwrwi naijak, chinta ta khlai di. Babulu aswk. Ang nangya lekha pora gwnang bwrwi. Ang tabuk taisa bwrwi tukha khai ba taisa bwrwi naharkha hinkhe ano bui tom sanai la. Hai se ang ekbar bwrwi tuwi no para rogo busu hinjagwi tong. Parani borok jesa phano sai tongtho. O bwrwino chinta khai tongkhe wngno ba. O bwrwi tei kiphil phai diya, nwng bini bagwi chinta ta khlai tong di. Chinta khlaina nang diya bini bagwi. Bo nukhung khaichanai bwrwi ya. Ma nwng se atwi sai tongkha hinkhe bui ano tom sana hino. Ang tei kisa ma naisingo bono. Wngkha. Oi bwrwi no tai naisingna nangliya. Tabuk kubuni bwrwi naisingna no kaisinai. Asai tong. Kaisa bwrwi nogo tumani se. Boso para rogo hamya sajak ka. Tabuk tei khoroksa bai se kainani. Aw. Bono basuni bwsajwk bai no kainani, maklung bai, jesa phano wngthung. Bo bai no kainani, bono kaiya khai tai wngliya ang sai mankha. Ang tabuk basui song nogo thangwi si ma swlainai. Ma saya khe abo tai wngliya. O cherai aula chana wngkha. Ang pura sai mankha, ani bwsani tongmungno ang siya da. Babru, biyang thangja chapkala. Mai rok da chakha, kobor khasuka bo naila. O bwrwi ni bagwi mamang bo kobor sai tongkha, ang sai man chugui tongkha. Busu kobor chana jaga di. Bo bai tai kai diya ang. O bwrwi bai le. O basuni bwsajwk, maklu bai no ang kaisinai. Tongmani bo tongmani. Tongwi bo santi maya tongkha. O ma kolini bumo, twi kisa ri phege de. Twi kang tongkha. Ba, twi kang tongkha bli. Ba, kang tongkha. Ma kolini buma, koi kisa raga de. Karok, koi kang plai sama. Nini ma kolini bupha kuai. Tam khlai lai tongbai basui? Iko ta kuai rok chalai tongo, phaidi, achuk phaidi, cha phaidi kuai. Tini bahai chini yango lama koroi phaikha le. Kam nangani phaikha na to bo. Ah, basui, kok kaisa tongo. Tamo kok tong, sadi ta. Basui, nwng sani khobor khna kana bwla? Aw, khnaka. O bwrwi ma thamphuru ni simi mai bo chadiya, twi bo nungdiya. Mongma ang si tong sio. Tabuk le ayung sale tamo wngkha ba? Basui, kunu to wngyo. Ani sera mai bo chadiya, twi bo nungdiya. Ang bo wanama ang si tong sio bwle. Basui, kok kha khai se, kokno ang no subai sasi wano. Nong nongni ma kuru ba, baburu no kai di khai tamo hin norok ba? Oh, nok kaisa le, bo khai wngnani. Nok kaisa no, bahai wngnani. Nwng ba ano wanama singcha khlai rikha bwle. Aw, basui, ang bo sai mano, nok kaisa no. Ani cherai ro biyang biyang da wngwi thangno, abo se kirio. Aw, chwng to gosio, cherai rok se gode gosino. Basui, ani babru no to ang gosi di wano. Nokno makru no se bo gosino bujogwi nai di. Hinkhe ba tabukno sungwi nai di. Ang bo wansugwi le maya gode gosino. Hinkhe ba basui, nihin haga di ta. Ang bo sungwi nai gana. Ta sadi basui, kupal se hamdi ani jesa kai phano. Hinkhe ba maklu no nihinoi naigra di ta. A maklu. Oi. Yang phaigra di. Nwng bai tom jani kok thaisa sana tong phungni kaki. Tam sadi ama. Ko nini kaki nwng bai kok thaisa sana tong phung. Sadi kaki tam kok. Kok kha khai se. Nono babru bai kaina hinoi chwng kok sarai paikha. Nwng ba tamo hiya? O ma kaki, amo tamo hinwi kok sakho? Ang datha bai bahai khe kaijak manai? Maklu, nwng to sai mano. Baburu waisa bo bwrwi tubjak, para o bo awai wngjak, nwng ba tamo hiya? Uff, kaki, amo bahai khe wngnani? Wngkha, maklu, gosi sidi. Agi phuru bo nwng chini kok khnaya oi, biyang ya biyang wngoi tabuk nwng theke tongo. Wngkha, maklu, nwng bo gosi sidi. Maklu, hwnkhe ang bo thangkha, khana rogo berai thangpai di chini nok rogo. Hinkhe ba maklu, khana bo berai phai di ta. Aw, ama. Tabuk le, samaijwk no hina nangsinai. Ang thangkha, samaijwk. Ope, himdi thani palai gana. ble. Boro chanani chini oro thaichuk buphang tongo. Piyasong oro thang chalai ano. Piyasong oro thaichuk buphang tongo ble. Ihi thangya Kiting, selo, miya se thaichuk chamani, miya thaichuk chama chama bua khuichuka ani. Seler soka pi pra seler ro, ate hinwi nono phano thaichuk mukhe chanani logi da mano hinwi phaimani si. Nwngbo seler ro hinwi sa hwnkhe ba, ang teibo seler soka tabuk le. Oh, Kiting, nini o chwlani khobor rok khe tamo la? Ang tei thangya hwn tongo pi. Ani kaijaknani jora rok bo wngya kho. Tai se bui hai lekha pora rok bo kwrwi. Swkang wngna bagwi mungsa mungsa to kam ma sikwi wano. Ao Kiting, swkang wngna hinkhe mungsa ya mungsa ma sikwi o. Hai phano Kiting nwng le chwlani nogo thangwi phaijak. Kubui de kaklai kha ba nwng le? Kaklai khano hinjak kha ta. Tabuk le Kiting nwng soi soi no parani borok ba hamya sajak sinai. Pi, kopal se swijak omtwi wngnani. Tei tamo le khainai ba. Hai phano ang thai thangna muchung liya habo hakchal. Tei tamo le khainai ba. Uff, Kiting, nwng pala khe tani thang ba. Nwng uansukna rwngya da kisa phano. Nini kopal no kebo swiya, nwng saichung saichung no swiyo kaham hamya. Ah, pi nini kok bo thik no do. Hai phano bini nogo tong phuru hwnkhe je bukhuk phaimani je bukhuk manmani sao. Tamo khainai ba, tabuk khe ang nogo phai pai phuru hwnkhe call khlaiwi kap kabwi khwna rwo, tai se kok kwtwi kwtwi sawi bandi tiro tabuk hwnkhe. Ao Kiting, ano bo daily no call khai khaiwi nini khobor mang sungo. Nwng bo bai no tong di, ani joti hinkhe kaham hai ma tongjago. Ihi pi tai wng manglak kha abo. Ayang ni ma babu song bai, ayang ni ma babu. Agi no borok kok salai kwcharo kok swbai ribai kha. Tai se tabuk khe bo chamri rok phainai hinwi sawi tongo. Ang saphuru hwnkhe gosi tiya. Obo ba nini thani se Kiting, bo ba phaina se gosijak, phaina phaiya ba nini thani se ble. Hai phano ma babu song bo gosi liya, nana song bo amtwi no gosi liya tai. Ao Kiting, tai tam sajinani, obo ba nini thani se. O bai, nwng khor tam khaila, bo phone chimno no ma naituk tongmani. E Kiting, nwng khe nini o Ambasani kok sabaya khuda. O pi tam sai tongjao khe Lilapoti hai khe. O hai de Kiting, ang bo Lilapoti se hingka kai. Ama khe tang khana rutuk la no. Hostel ni phaikha hingkhe no beraio nwng sapung sapung. O bagwi ma kutuk tongo, nogo thangdi phung dakti. Khali beraio. O pile tamo bo kok saman khe line pan kwrwi. Ari ang ahino line pan kwrwi. Acha, o Ambasani kok mama tani sapung sapung salai tong hwno. Omo hai chwla koto ai koto jai nang kai sadi ano ang thepai rw ano. O pile sai Lilapoti no, bini kok rok sai Lilapoti. Ang Lilapoti se hingka kai, nung khe nogo thani ma khane kono tabuk wano nono buri jimi ma nai tongmani dakti nogo thani sadung giring giring berai nani hostel ni phaikha hingke no tai aboni nogo bo thangna kha siya dakti nogo thani. Borom phaiya cherai twi twi per per wng tong phaiya ro. Ang phaiya no thani nogo. Phaiya no ya tabuk, tabuk no dori phaidi. Kobor sing ya le cherai ba tal sogya hai. Nung nang tal sogya hai na nogo phaidi no tabuk tal sogri phai dori phaidi. Khapur dori. Oro bisi per per tang le. O pile pura jang jari no kisa pan solya bui bai. Tho thanglai siwano Kiting. Ama bo kutugo, baba bai bo kutukjago. Akon tho em de, tho. Kiting ba, ano muitu ba. Maliya da wngkha, call ma khlai naigrana. Hello, Kiting. Tam call khai tong sa ro? Tam khlai tong la, muitu rok manliya da no? Tei tam nai nwng? Nwng bai ang agi se kwrwi kha. Ma ma bo song sai mankha hwnkhe ang kutukjaknai se, phone ta khai di. Au, tabuk le nono nini ma babu song kok sakhe no kutugo. Au. Nwng bai ang kunu relation se kwrwi kha hwnkhe. Ang tabuk phano chini hamjakmani relation no subaiya kho, Kiting. Ano kiting katang ta nuk di. O nini nurse no thangwi nugwi di. Tamo kok thaisa kheno o nurse ni kok mangsa. Ang phai tongo norok nogo. Chamri phano kawi tong sinai tabuk le. Tamsa? Ang narwk ya tei nono chamri chamro. Agi phuru o ang nono chamri phai di hinwi saphuru hwnkhe nwng gosiya. Tabuk hinkhe nwng phainani gosi tongo. Ang tabuk tei gosi maya. Ani ma babu songbo gosi liya. Kiting, nwng ba tamo wngkha hino? Nwng ba ano kisa phano muitu manliya da? Nwng ba ano kisa phano maya khailiya da? Nwng ang bai tei kaijakliya da hino? Kiting, please, buji di do. Aro kap kabwi ta khna rwdi lachiya hai khe. Ang lachiya no. Nini bai ani hamjakmani halokno Ang subaina muchungya Kiting. Naidi, ang nono pora kwrwi phano hamjago. Ano call ta khaisidi nwng, nwng phone khlaikha hwnkhe no ang disturb wngo. Tonkha, tonkha, call ta khaidi tei aro. Please Kiting. Tonkha, tonkha. Call cut ta khlaigradi kho. Please, please, do, do. Tonkha. Ye. Sabo le se sikangni kwpalni kothomano aswk khe kha bai khuk bai hamjagwi tubui phaima le tabuk khe kaklaina se klai sio. Ama babu songbo ani bagwi uansugo. Salsa ama ano sao, "Nwng tabuk le bwrwi bo tukha, kunu na kunu samung khlai di. Nwng hai khe tong khe nini swkangni future tamo wngnai?" Ang aphuru amani kokno khwnawi kwbangma samung bwkhao khlainani bagwi uansugwi nakha. O uansukmani tabuk le imang hai khe joto bai thangbaikha. Tabuk le mungsa phano life o khlainani muchungliya. Ani life o ang bwrwirok bai mang doka rijago. O maisingni jorano naisingwi tongkha, wngwla. Tabuk khe le nwng tamo khe chorinani ba? Kisa misa je manmani khlai di. O chakri rok bo kisa misa naituk di. Mobile mang se crack tongkha hwnkhe nokni jibon kwrwngma tamo khai lainani? Aboni bagwi da aswk uanai tong. Kam rok khai di, kam rok khai di. Norok sairing simi o tei kaisa nogo hap di. Ang thangkha. Waisa waisu bubuk sawi kha kham sawo khapang achom achom miling malang swba swbano khatangwi. Waisa waisu kubuk sawi kha kham sawo khapang achom achom miling malang swba swbano khatangwi. Waisa waisu kubuk sawi. Ei, da thapa, tamo khai tong? Tamo se mogwi tongsa? Achuk khai ta. Tam khobor la? Iko kuniya. Dibon jora tang khai tongnani, haino beraina hi phaima ta. Tamo se mogwi tong, da thapa? Tam khainani. Ni bachwi bo phailiya, aswk phone khlaikha. Tom sasinai, kopal se hamliya, para rogo bo dunam wngsukha. Kebo se hamjakliya bwrwi khoroksa phano ano. Hinkhe ba bachwino nahar phaidi ta. Phaina gosiliya. Hinkhe da thapa, norok tamni gwnwi kaklaikha, ba tamni gwnwi khapilaiya, ano kisa sai khna di gadi. Nono tam hini sanaikha. Poila o tubui phaiphuru kai bwswk si borok kaham bo. Ano kagwi ta thangdi do, ano khibi ta thangdi do hinwi sao. Hwnkhe tabuk khe Bono thang paikha ano khibiwi kwlang thangkha. Tamo khainai ang tabuk. Borok khe kaham no ni bachwi ang tabuk phano bono hamjagwi tongo. Kupalo swijak kwrwi na. Aboni bagwino mohai kheno ma kaklaikha ta. Eko da Thapa 12:30 rok bo baji tongkha, hwnkhe ba mairok bo khwi tongkha, thangsina se nogo. Nwng o bwrwini bagwi ta uanadi. Bwrwi kwbangma tongo, ang no nai riyano. Kaham sai, pura ekdom borok kaham. Ahai 21-22 bosor nai ang riyano, o 18-19 ahai rok ya. Ang bwrwi kaham sai nai di nono. Akon do. Malai ano ang khna.